Hindi nga ron imataan na bus, amulmulan, sabsabong ingin ni kalsada, ken kataltalunan ng ipakita iti salde, rektan umarangay nga naingasatan. Tinamunganayan tinagan ng bagsang haan nga may baga usuan nagapwan. Yang dito ang lugar ken pag dinamagan, kas ni pagbagay mo na kapututan. Aday di akasimpungalan ang nagapoy di Abra managanan, nagpagna nagbibirong pagpagpalailangan. Babayin indak ka na itiadayo aging gana kadanon na hindi katutulugan anak nuan banno. Nagpasardengda nga ron iti silong kinarukbos na kayo ket gapoy tinalaminis na palayo po hindi angin na nga naidireb adwa. Kagpasanti ka nito nakapunta ket nagsinayan da agwa diagkas na nakuna gapoy tinalaminis na palayo po iti angin nga iso ti makapamang-arig natin tunggal na isa. Ket na yapyap da iti agpadarikmat. Manipod din sa sarungkaran da nga kanayon da iti alugar ang masarakan de para da tidaya ang pagkatanin iti iya banna ken panan pinanaganan da iti makayapyap. Hindi nga rin sa rapwen tinan para sipsipat dagiti ubing agsala agapo iti makayapyap elementary school.
Mirna C. Gonzalez, the PDA President, Mrs. Milagros Valdez, and the dance coordinators, Ms. Rachel Ann Binuan and Mr. Tom Jacob Rupisan.